אונז דארף מען איין זאך וויסן, אונז לעבן אין די ערגסטע דור, די נחת רוח וואס דער אייבערשטער האט, אז דווקא אין די היינטיגע צייט וואס אונז האבן, אין אונזער יעצטיגע זמן, אין אונזערע נסיונות, מיט technology, אלעס וואס איז דא, און א מענטש קען אריינקומען אסאך מיט די יצר הרע קומט צום מענטש און זאגט, אה, דו גייסט יעצט גיין יום כיפור, וואס דו גייסט ווייטער זיין, דו ביסט דאך א ליגענער, פאריאר ביסטו געווען די זעלבע זאך, קוק מיר דו האסט אפגעבוטשערט א יאר, קוק מיר וואס האט אויסגעזען די אלע זאכן. אונז דארף מען איין זאך וויסן אז די הייליגע רבי בונם האט אמאל געהאט געזאגט, ער געגאנגען אין מארק זאגט ער, ער האט דעמאלטס געהאנדלט, איך בין אין מארק אין לייפציג האט ער געזאגט, האב איך געהערט, געלט פארלוירן איז נישט פארלוירן, מוט פארלוירן איז אלעס פארלוירן. די יצר הרע, ווען ער קען אים באלד אביסל ברייטער שמועסן דאס, די יצר הרע קען געבן א כאפ איינעם ביים גענאק און אים צעברעכן זיין מוט, ער זאל נישט וועלן ווייטער תשובה טון, האט ער אלעס מצליח וואס ער קען גיין. הייליגער רבי מענדעלע וויטעפסקער האט געזאגט אז א מלך האט אמאל געשיקט זיין קינד אין מלחמה, די קינד איז געווארן זייער צעבראכן, וואס עפעס האט מיך געדארפט שיקן אויפן פראנט? אויפן פראנט? שיק ארויס אפאר רוסישע חברה, לאז מיך אפ! וואס האט ער נישט געקענט שיקן די קנעכט זאלן קענען גיין, וואס האט ער דארף דווקא שיקן דעם המלך, האט אים דער טאטע געזאגט, ווען צום אויסגיין מיט א משל פון א מלבוש, זאגט ער, ווען א מענטש האט א מלבוש, האט ער געקויפט א שיינעם בעקיטשע, א שיינעם suit, און ס'איז א הערליכע שיינע זאך, ממש די שענסטע מלבוש, א הערליכע זאך וואס איז דא אויף די וועלט, נאך אפאר טעג, אפאר וואכן, גייט אוועק די גלאנץ, מען נוצט עס, ס'גייט אוועק די גלאנץ. וואס דארף מען טון? מען דארף עס האלטן אין איין טוישן, מען דארף האלטן אין איין איבערארבעטן די זאך זאל בלייבן מיטן הערליכן שיינעם גלאנץ, די שענסטע בעקיטשע וואס קען זיין. האט דער טאטע מסביר, זאגט דער הייליגער ר' מענדעלע וויטעפסקער, דער טאטע מסביר געווען די געוואלדיגע נחת רוח ווען ער האט, זאגט אים דער אייבערשטער אויך, ער שיקט אראפ א מענטש צו א מלבוש, א לבוש פונעם אייבערשטן, יעדער מענטש ווערט אויסגעהאקט מתחת כסא הכבוד. ווען א קינד שלאגט זיך, ווען א סתם אזוי גייט עס דורך passive, ס'געשענט נישט גארנישט, ווערט עס ווערט עס פארוועטשט, אבער ווען מ'שלאגט זיך, מ'שלאגט זיך, מ'שלאגט זיך, מ'פאלט און מ'הייבט זיך, מ'פאלט און מ'הייבט זיך, דאס איז די גרעסטע נחת רוח וואס דער אייבערשטער האט, די נסיונות וואס אונז האמיר, ס'איז נישט פשט ווען א מענטש האט א נסיון האט ער חלילה הרחקה אוועק פונעם אייבערשטן, פונקט פארקערט, יעדע נסיון וואס א איד מאכט מיט ווערט א געוואלדיגע מלבוש פארן הייליגן באשעפער, און דער אייבערשטער זאגט איך וויל דווקא דו זאלסט מיר מאכן דעם מלבוש. אבער די ענין פון תשובה, אונז האבן נאך פונעם חינוך, די ענין פון תשובה וואס קומט אזא הייליגע טאג איז א צומא של יום מכפר, און טאמער האט מען זין וואס די הייליגע רמב ם זאגט, עזיבה, וידוי, די אלע זאכן וואס א מענטש טוט, ווערט ער נאנט צום הייליגן, רבינו יונה ברענגט אין שערי תשובה, אז אויב הערט מען דברי תוכחה און מען איז עס מקבל, מען נעמט אן די ווערטער, זאגט ער א לשון, ברגע קטן יצא מאפילה לאור גדול, ווען א מענטש הערט א ווארעמע ווארט, און ער ווערט אנגעווארעמט, ער מאכט מיט זיך איין רגע רגע אפשר טויש איך טאקע עפעס, אפשר טו איך בעסער, אפשר גיי איך בעסער ווערן, אין איין רגע וואס ער דערהערט עס ווערט מען איבערגעטוישט פון א בריה חדשה, ער ווערט א נייע בריאה, ער גייט ארויס פון טונקלקייט לאור גדול, אין די רגע ווערט גערעכנט כאילו ער האט שוין געפאלגט און מקיים געווען אלעס וואס ער האט געטראכט צו טון, דאס איז די לשון זאגט אים אז דער רבינו יונה זאגט ער באקומט אפילו שכר, פאר די קבלה באקומט ער שכר, ער ענדיגט צו אשריו, וואויל איז פאר דעם מענטש, כי צידק נפשו בשעה קלה, ער איז געווארן א צדיק אין א שעה קלה, אין איין רגע איז ער געווארן א צדיק. דער בני יששכר זאגט אויך, דאס איז געווען די פשט ביים בארג סיני, די אידישע קינדער האבן געשריגן נעשה ונשמע, מ'איז אין איין רגע, האסט געהאט א עכטע פלאץ, האסט געגעבן א שריי נעשה ונשמע, האט דיר דער אייבערשטער געגעבן שכר כאילו שקיים געווען כל התורה כולה. ס'דא א פסיקתא וואס ברענגט דארטן אזוי זאגט ער דרש רבינו הקדוש הגדול. כוחה של תשובה, כיוון שאדם מהרהר בריבו לעשות תשובה, א מענטש טראכט, לאמיך תשובה טון, לאמיך ווערן נאנט צום אייבערשטן, מיד היא עולה לא עד עשרה מילין, נישט ביז צען מיל, נישט ביז צוואנציג מיל, ולא עד מאה, אלא מהלך חמש מאות שנים, ולא עד רקיע ראשון, נישט נאר ביז די ערשטע הימל, נישט ביז די צווייטע הימל, ביז די דריטע הימל, נאר וואס דען מען שטייט ביזן כסא הכבוד ס'שטייט אין פסוק שובה ישראל עד ה' אלקיך, ביז ה' אלקיך, א מענטש טוט די אלע תשובות און ער גייט ארויף קומט ער דארטן אן. חתם סופר, חתם סופר ברענגט, און ווען ס'איז געווען די גרויסע מגיפה דרום ווייס איך געווען א געפערליכע מגיפה אין צייטן חתם סופר תקצ"א, ברענגט ער דארטן די דרשה פון די מגיפה, זאגט ער דארטן ער טייטשט דעם פסוק לכו ונשובה אל ה' כי הוא טרף וירפאנו יך ויחבשנו, זאגט ער באמת זאגט דאך די גמרא מסכת שבת דף קנ"ג זאגט די גמרא מסכת שבת שוב יום אחד לפני מיתתך, א מענטש האט תשובה טוהן איין טאג פאר ער שטארבט, זאל מען תשובה קיינער ווייסט דאך נישט ווי לאנג ער גייט לעבן מוז מען כסדר תשובה טוהן, זאגט די הייליגע סופר רוב מענטשן שטופן אפ, אה, כ'גיי שוין תשובה טוהן כ'גיי זיין זעכציג יאר, כ'האב צייט, כ'גיי retire ן, אה, כ'גיי מיך אוועקזעצן אין בית מדרש, כ'גיי מאכן א קאפי אן צוקער, איך גיי מיך אנהייבן מסגף זיין, פרישטאג וועל איך עסן שפעט, און supper וועל איך עסן דעם, ער איז זיך מסדר וויאזוי זיין תשובה גייט אפילו אויסזען, ער האט א מהלך ווי זיין תשובה גייט אויסזען, אזוי טראכט ער ביי די זעכציג, ביי די זיבעציג, ביי די אכציג וועל איך עס טון, האט דער הייליגער סופר געזאגט, אבער עס קומט בשעת המגיפה, מען זעט ווי דער אייבערשטער כאפט אוועק יונג און אלט, אזוי זאגט ער, איז דאך דער גאנצער חשבון מער נישט קיין חשבון, עס האט נישטא קיין צייט, מענטשן שטארבן האט נישט קיין צייט זיך מתוודה צו זיין, זאגט אונז דער נביא לכו ונשובה אל ה', לאמיר נאנט ווערן צום אייבערשטן כי הוא טרף, ווייל דער אייבערשטער כאפט אונז אוועק, נישטא קיין צייט מען זאל קענען זיך אויסרעכענען תשובה טון, אזוי זאגט ער דארטן, זאגט דער הייליגסטער סופר, די דרך תשובה וועט זיין וירפאנו, זאל מען געהיילט ווערן צו זען אנדערש, אונז שטייען מיר יעצט אין אזא זמן, אין אזאלכע אין אזא יאר ווי מען קומט ארויס, ווען מענטשן פון איין רגע אויפן צווייטן, במילא איז געשען געווארן אזאלכע טראגעדיעס, ס'איז נישט געווען קיין צייט צו זאגן קיין וידוי, איז עס א זמן ווען ס'קומט יום כיפור זאל יעדע איד זיך געבן א וועק אויף, אונז שטייען מיר יעצט זיך געבן איין רגע א רגע, ווי האלט איך, לאמיך נענטער ווערן צום הייליגן באשעפער. אזוי רבי דוד'ל טאלנער זכרונו לברכה ברענגט דארט אין זיין ספר מגדל דוד, זאגט ער אויף דעם אויף דעם שווערן חטא, זאגט ער די עיקר תיקון איז מתפלל צו זיין, ער געבט א סגולה, א גרינגע סגולה, מתפלל זיין פסוקי דזמרה מיט כח גדול בעבודת השם זאגט ער, מען זאל מתפלל זיין פסוקי דזמרה מיט א ברען, דאס איז א געוואלדיגע תיקון פארן חטא. זאגט ער ממש ער פארשניידט אלע מקטריגים, יעצט אלעס נעמט עס אוועק, און ער ברענגט מיט דעם די באקאנטע טייטש, אז שטייט אין פסוק כל דבר אשר יבא באש תבערה באש יטהר, זאגט ער די חטא איז דאך אש, זאגט ער יעדע זאך וואס איז געקומען מיט אש טאמער דאווענסטו אזוי, זאגט ער די ענין איז ביז דו שוויצט, מען זאל אזוי דאווענען מיט אזא מין ברען, פסוקי דזמרה, אז דער מענטש שוויצט ביים דאווענען מיט דעם זאל ער וויסן אז ער האט באקומען א תיקון. על כל פנים. אסאך מאל איז שווער פאר א מענטש, ס'איז שווער פאר א מענטש אנצוהייבן די תשובה ווייל ער גייט קודם איז ער צעבראכן פון צוויי זייטן, פון איין זייט טראכט ער, יא, תשובה איז געמאכט געווארן ווען איינער געהאט קליינע עבירה'לעך, קען ער תשובה טון, אבער איך וואס האב געטון אזעלכע גראבע עבירות, ווי קען איך אנהייבן תשובה טון? און די צווייטע זאך ווי ער ווערט צעקלאפט איז ווען ער הייבט אן טראכטן, איך האב שוין פאריאר תשובה געטון, און קוק אן וואס האט ווייטער אויסגעזען מיין יאר, וואס איז דער חשבון, ס'איז א פאפעריי, ס'איז א ליגנט, ס'איז א scam, וואס איז די גאנצע זאך דא? נו דארף מען וויסן דער הייליגער ר' משה קאברינער האט געזאגט, אונז גיימער עס נאכאמאל חזר'ן, אז ווער ס'איז נישט מי שאינו יכול ומסוגל, א מענטש וואס קען זיך נישט אויפשטעלן דאווענען, נאכדעם וואס ער איז נכשל געווארן מיט די ערגסטע עבירות, אזוי זאגט ער מיט כל העבירות החמורות רחמנא ליצלן, פילט ווי א מענטש קען נישט אריינקומען בית מדרש צוזאמקלאפן מיט צוויי הענט און זיך שטעלן דאווענען, האט ער נאכנישט געטרעטן אויפן שוועל פון חסידות, האט ער נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט, א איד נאך דורכגיין די גרעסטע דורכפאלן הייבט ער זיך אויף. נאר וואס דען אונז ווען אונז גלייבן מיר אז דער הייליגער באשעפער איז פותח יד, דער אייבערשטער עפנט אויף זיין האנט און ער וויל אונז נעמען, ער וויל מקבל זיין יעדעם איינעם, יעדעם וויל ער נעמען ווי א בעל תשובה, געבט עס א געוואלדיגע חיזוק, עס איז געווען 21 טעג, עס איז געווען ראש השנה תרס"ד, עס איז געווען 21 טאג פאר הייליגע טשארטיקובער איז אוועק פון די וועלט, האט געזאגט רבונו של עולם, אונז זאג מיר אני מלאי עוון ואתה מלא רחמים, זאגט ער ווי גרויס זענען אונזערע עבירות קעגן דיינע חסדים, דיין ווי ווען א מענטש זאל שוין טון אלע עבירות, ס'איז גארנישט, ס'איז א פיצי פיצי נקודה'לע קעגן די ריזיגע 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 רחמים וואס דער אייבערשטער האט, דו ביסט זיך לאין קץ, ממילא פאר דעם בעט באשעפער נעם אונז אריין. נאר וואס דען? דאס וואס האמיר געהאט געזאגט אז די יצר הרע, די הייליגע אמרי נועם ברענגט עס אין פרשת מצורע, באקאנטע אמרי נועם, אז די יצר הרע דארף נישט די עבירה, די עבירה ווייסט ער ער האט תשובה טון, די עצבות, די צעשאסנקייט, די צעבראכנקייט וואס א מענטש האט נאכן זינדיגן, דאס איז פאר די יצר הרע, אה! האסט מיר נישט געקענט געבן קיין שטערקערע מתנה וואס קען זיין, איז ווען ס'קומט יום כיפור, און אונז גלייבן אז דער אייבערשטער האט געמאכט אזא טאג אונז מקבל צו זיין, אונז צו נעמען, איז עס א געוואלדיגע שמחה, זיי ברענגען טאקע די הייליגע בעל שם הקדוש אמאל קומען אין שטאט, האט ער געפרעגט ווער דאווענט דא, איך וואלט זיין יום כיפור אין שטאט, ווער דאווענט דא פארן עמוד, האט ער געזאגט דער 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 מלמד ער דאווענט פארן עמוד, האט ער אים געלאזט רופן, האט אים געפרעגט וויאזוי גייט צו זיין דאווענען, קודם האט ער געפרעגט אין שטאט וויאזוי גייט צו די דאווענען, האט מען געזאגט אז בעל חטא זינגט מען זייער א שיינע ניגון, האט דער הייליגער שם הקדוש אים געלאזט רופן, מען זינגט בעל חטא א שיינע ניגון, עפעס א נארמאלע נארמאלע זאך, האט ער אים געזאגט א מורא'דיגע זאך, האט ער געזאגט פארן הייליגן בעל שם הקדוש, זאגט ער איך בין גלייך צו א קנעכט פארן קעניג, זאגט ער לאמיר זאגן אז מיין ארבעט איז אויפצוקלינען די sewer, מיין ארבעט ביים קעניג איז צו מאכן זויבער די שמוץ די אלע זאכן, זאגט ער אבער טאמער גלייב איך, איך האב ליב דעם קעניג, איז מיר א געוואלדיגע שמחה ווען איך clean די sewer, איז מיר א שמחה אז איך קען משמש זיין און באדינען דעם קעניג, און איך זינג מיך בשעת מעשה אונטער א ניגון. זאגט ער די זעלבע זאך ווען איך רייניג אויס מיין הארץ. דיך רייניג אויס פארן הייליגן באשעפער, ס'איז די שענסטע זאך וואס קען זיין, זינג איך מיר אונטער א ניגון, הייליג בשם קודשא בריך, הנאה געהאט, און טא טאמער האסטו באמת דאס אינזין יהא חלקי עמי, זאל איך זיין בין דיר צוזאמען אין גן עדן. אבער, די עיקר יסוד פון תשובה וואס א מענטש דארף וויסן איין זאך, וואס א מענטש זיך מקבל מהיום והלאה. מהיום והלאה מאך דיר א נייע קבלה און געב דיך א רוק פאראויס, טויש דיך, ישעי' הנביא זאגט אונז אין פסוק, יעזוב רשע דרכו ואיש און מחשבותיו, וישוב אל ה' ורחמהו, מ'וועט צוריק גיין צום אייבערשטן, מ'וועט זיך צוריק קערן די אייבערשטער רחמנות האבן, ואל אלקינו כי ירבה לסלוח, די עיקר איז דאך דאס, דער אייבערשטער וויל איין זאך, כ'ווייס ס'איז דרך וואס איז דרך, צדיק'ל טויש! איך וויל זאלסט לעבן! און ס'אנא תוקף זאגן כי לא תחפץ במות המת, כי אם ישוב לדרכו וחי. דער אייבערשטער וויל איין זאך, זכרנו לחיים מלך חפץ בחיים. דער אייבערשטער וויל אונז זאל מיר אלע לעבן, אונז זאל מיר זיין אבער נאנט צו אים. וואס וויל דער אייבערשטער? געב דיך א רוק ארויס פון דיינע habits, געב דיך א רוק ארויס פון דיינע געוואוינהייטן, פון דיינע רגילות וואס איז דא. און ס'קען געשען אין איין רגע, ווייל זעמיר די גמרא מסכת קידושין, זאגט די גמרא, המקדש את האישה על מנת שאני צדיק, ואפילו רשע גמור מקודשת. אפילו איז א רשע גמור, רשע גמור מיינט צו זאגן א עכטער רשע, א מומר להכעיס, איז נאך אלץ מקודשת, זאל שמא הרהר תשובה בדעתו. ווי לאנג נעמט עס? א רגע, שמא הרהר תשובה בדעתו. אין יענע רגע וואס דו האסט עס אין זין, ווערסטו נאנט צום אייבערשטן, ממילא איז די קידושין א קידושין. ווען א איד שטייט יום כיפור ביים דאווענען, ער האט זיין הרהור תשובה, איז ער אנגעקומען צו א עכטע פלאץ. און דאס איז א געוואלדיגע חיזוק, מען זאל זיך נישט מייאש זיין, מען זאגט אין פיוט פון מוסף ביי יום כיפור, עוד בו נשמתו יקב תשובה ירד מסר לחיותו, מים אחריתו, ווילאנג די נשמה איז אין די מענטש, האפט דער אייבערשטער דער מענטש זאל תשובה טון, ער לעבט נאך, ס'ארבעט נאך. ס'האט מיר געזאגט א הצלה member האט מיר געזאגט אז אונז פארשטייען מיר זייער שיין וואס דאס מיינט, זאגט ער מען קומט ליידער צו א call ווייל א מענטש איז אין cardiac arrest, מען דארף מען דארף שאקן איינעם, זאגט ער מען מען קנאקן מען קנאקן מען קנאקן מען לייגט עפעס ווילאנג ס'איז נאך דא א פאל איך מען מען וועט נישט אויף מען וועט נישט אויפגעבן, איך וויל נאך עפעס הערן, דער אייבערשטער זעט א מענטש לעבט, זאגט ער אים איך האב דיר היינט צוריק געגעבן דיין נשמה, צדיק, דו ווייסט וואס איך האב דיר צוריק געגעבן דיין נשמה היינט? ווייל איך גלייב אין דיר! איך גלייב דו קענסט היינט גיין מרשע גמור לצדיק גמור אין איין רגע, שמא הרהר בליבו לעשות תשובה. כ'האב געזען ברענגען פאריגע וואך פון מורי ורבי ר' מאיר צוויבל א מורא'דיגע שיינע זאך, גאנץ גוט דארטן, מ'ענדיגט נעילה ענדיגט מען צו נאך א גאנצן טאג דער עולם פאסט, און דער עולם מיט א פרישקייט, דער עולם איז אין א ווייסקייט, א גאנצע זאך ענדיגט מען צו א וואס? אתה נותן יד לפושעים ומנחה פריז גבי שלום, עמדני השם אלקינו, זאגט ער ס'איז געווען זאגט ער, ער ברענגט עס אריין אין זיין לעכטיג לשון, זאגט ער ס'איז געווען א טאטע וואס האט זיך, די קינד האט זיך אים דערווייטערט, ער האט נישט געהאט קיין שייכות מיט די קינד, ער האט אים דערווייטערט, זיי האבן געהאט א ריחוק, די טאטע האט דען דאס געוואלט, ער האט געוואלט די קינד זאל צוריק קומען מיט אים, אבער די קינד איז געגאנגען ווייטער ווייטער ווייטער, ער האט געשיקט שלוחים, על כל פנים, דער טאטע שיקט אלע messages, טאמער מיין קינד וועט צוריק קומען וועל איך דיר געבן א האלבע ירושה, איך וועל דיר געבן א דירה, ער האט אים אלעס אנגעהויבן צוריק זאגן, און דער קינד איז געשטאנען עומד, נע, עס איז מיר גוט אזוי, הענג דיך אויף, איך דארף עס נישט, שוין פיין. ס'קומען צו א point ווי דער טאטע געפילט ממש און דער טאטע געמאכט אן ultimatum, טאמער גייט גייסטו צוריק קומען ביז לאמיר זאגן דריי טאג ארום ביים שקיעה, דו קומסט צוריק באקומסטו די דירה. און דער טאטע האט דאך געוואלט די קינד זאל צוריק קומען, האט דאך דאס געוואלט, דאס איז דער טאטע'ס הארץ, וויל דאך זאל צוריק קומען, און די קינד רירט זיך נישט. דער טאטע האט אנגעהויבן נענטער ווערן, שיקט נאך א שליח, נאך א שליח, נאך א שליח, נאך א שליח, ביז ס'איז געקומען צו א פלאץ ווי דער טאטע איז צוגעגאנגען ממש צום קינד, ער געבט אים רוק אריין די הענט ביזן מויל, ס'זאל אויסזען ווי די קינד געבט א קיש, אה אה, מיין קינד האט געקישט, נא דער האסטו די דירה. זאגט ער אזוי, מ'ענדיגט יום כיפור, דער אייבערשטער ווארט, מען הייבט אן כל נדרי, די אידן אין בית מדרש, מען וויינט, און דער אייבערשטער זאגט דיר, וועק דיך, וועק דיך, קום, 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 מאך א הרהור תשובה, מאך, שטעל דאס, שטעל עס אהער, שטעל עס אהער, דער חזן הייבט אן זינגען דעם כל נדרי, מען הייבט אן, מען הייבט אן די יום טוב'דיגע, די יום טוב'דיגע, די, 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 די מעריב, די מערבית, מען גייט אריין דעם יעלה, הנה כי חומר ביד היוצר, ס'איז אלעם זאכן וואס האט דא לולב מזוה, ס'קומט מארגן שחרית, ס'קומט נאך שחרית, מען דאווענט א מוסף, די, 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 דערמאנט זיך די עבודה, אלעס וואס איז דא. דער בחור שלאפט, ער וועקט זיך נישט, ס'קומט סוף נעילה, מ'האלט ביים גיין, מ'האלט שוין ממש ביים סוף, זאגט אונז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער געבט זיך א push אריין די הענט, אתה נותן יד לפושעים, ומיך משיתה לקבל שבים, דער אייבערשטער געבט א צי ארויס דעם הענט, איך נעם דיך, איך געב דיך א נעם, קום לויף שוין אוועק, דאס איז די מציאות וואס איז דא, דער אייבערשטער קוקט ארויס אויף יעדן איינציגסטן נפש. אונז זעמיר נישט אן פארשטיין יעדער איינער זאל פארשטיין זייער קלאר. ס'איז נישט plain דער אייבערשטער האט א וועלט פון אפאר ביליאן מענטשן און קיינער ווייסט ניטאמאל אז דו לעבסט. דו ביסט דער גאנצער וועלט! יעדער איד איז דער גאנצער וועלט, און אויף יעדן איד שטייט מען, מען קוקט ארויס אלע מלאכים, אולי גייט היי יאר זיין ווען דו גייסט קענען עכט תשובה טון, און תשובה טון מיינט, שא, איך גיי מיך א קער צוריק, איך ווער צום אייבערשטן נענטער, כ'זע שטיין א הערליכע הערליכע זאך, מוז באמת זיך זאגן. אויף די נקודה וואס האבן מיר געהאט גערעדט וועגן איינמאל תשובה טון נאכאמאל תשובה טון, דער מענטש ווערט צעבראכן, קודם כל איז באקאנט ווי דער הייליגער צאנזער רב פלעגט כסדר איבערזאגן חודש אלול ביי שלש סעודות, א הייליגער רבי זישע האט געזאגט פאר זיך, זישע זישע וואס וועט זיין מיט דיר ווען גייסטו תשובה טון? ער האט געזאגט okay okay איך הייב יעצט אן תשובה טון, האט ער ווייטער געפרעגט אבער זישע זישע האסט דאך פאריאר אויך געזאגט אז דו גייסט יעצט תשובה טון, זאגט ער אבער יעצט גיי איך טאקע תשובה טון, אזוי איז ער געגאנגען נאכאמאל און נאכאמאל עס איבערגעזאגט, אזוי פלעגט דער הייליגער צאנזער רב פארציילן. פשט אין די מעשה איז, ווער נישט צעבראכן וואס איז געווען פאריאר, גיי נאכאמאל אריין, גלייב אז דו גייסט ארויסקומען אויסגעוואשן, אויסגערייניגט וואס קען זיין. שטייט פונעם חידא, האב איך געזען פונעם חידא שטיין, אפילו נאכדעם, זאגט אפילו נאכדעם וואס א איד טוט תשובה, און שפעטער ווערט ער נאכאמאל נכשל רחמנא לצלן, איז נישט פשט אז די פריערדיגע תשובה איז בטל געווארן, ניין, און די תשובה געווארן אויס, נאר די תשובה איז געווען א תשובה שלימה. נאר וואס דען, יעצט ווען ס'איז געווען נאכאמאל יצרה תקפו ביסטו נאכאמאל געפאלן, אבער די פאריגע תשובה איז געהעריג דא. און פארשטייט זיך ווען ס'גייט ווי דער רמב ם זאגט, עד שידו לפי דעת תלימה שלא ישוב לזה החטא, מ'וועט נישט נאכאמאל צוריקגיין צו די עבירה, איז א געוואלדיגע זאך. כ'האב געזען בריוו פונעם הייליגן ראדאשיצער, א געוואלדיגע חיזוק. דאס ווייסט מען, די גמרא זאגט אין מסכת יומא, זאגט די גמרא, האומר אחטא ואשוב, כ'גיי זינדיגן און כ'גיי תשובה טון. אחטא ואשוב, כ'גיי זינדיגן און כ'גיי תשובה טון, אין מספיקין בידו לעשות תשובה. לאזט מען אים נישט אין הימל תשובה טון. דאס איז דאך א צעבראכענע זאך. ווער טראכט נישט איבערן יאר קומט אריין, okay, יעצט יעצט ווען רעדט ביים די עבירה, איך שוין קען אים, מען תשובה טון, מען שוין מסדר זיין. שטיקל פראבלעם, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב איז א זאך וואס דריקט, עס האט מיר א איד געזאגט, איך וואלט אלעס גע settle ט, אבער די גמרא זאגט דאך אז די אחטא ואשוב אין מספיקין, און איך בין אריינגעפאלן אין די פלאץ פון אחטא ואשוב, קומט די הייליגע ראדאשיצער, הייליגער ראדאשיצער אונז מגלה א מורא'דיגע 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 זאך, זאגט ער אזוי, דער אייבערשטער קוקט אזוי ארויס אויף תשובה, ס'איז אזא מין מתנה פונעם אייבערשטן, אז אין לך דבר העומד, ס'נישט דא אזא זאך, ס'שטעלט זיך גארנישט אפ, ס'שטעלט זיך גארנישט אפ פאר תשובה פונעם הייליגן באשעפער. איי די גמרא זאגט אחטא ואשוב טייטשט ער עס אזוי, זאגט ער, האומר אחטא, ווען איינער זאגט קלאר ארויס מיטן מויל איך גיי זינדיגן, איך זינדיג, און ער זאגט ווייטער ואשוב אחטא, איך וועל נאכאמאל זינדיגן, אזוי זאגט דער מענטש, האומר אחטא, איך וועל זינדיגן, ואשוב אחטא, איך וועל נאכאמאל זינדיגן. אזוי גייט ער ווייטער, און ער זאגט ואשוב אין, איך האלט נישט ביים תשובה טון, איך האלט נישט ביים תשובה טון, איך וויל זינדיגן, זאגט ער אפילו אזא מין מענטש, אויב די לעצטע רגע ס'קומט יום כיפור ער געט זיך א כאפ און ער וויל תשובה טון, נעמט דער אייבערשטער אן זיין תשובה, אין לך דבר העומד בפני תשובה. נאכאמאל, האומר אחטא, ווען איינער זאגט איך זינדיג, ואשוב אחטא. ואשוב אין, איך האלט נישט ביים תשובה טון. מיט דעם אלעם מספיקין בידו לעשות תשובה, נעמט מען אים אן זיין תשובה אויבן אין הימל. ס'איז א געוואלדיגע, אונז זעמיר אוודאי קיינער נישט אין דעם דרגה, ניין איך וויל דווקא זינדיגן, איך וויל דווקא נישט תשובה טון, דווקא זינדיגן. יעדער איינער חלילה וואס פאלט דורך איז אין שאר שבעיסה מעכב. ביטערע נסיונות, א ביטערע ביטערע גאס, און ס'גייט די מציאות וואס איז דא, די הייליגע בארדיטשובער רב, געווען איין יום כיפור איז געווען זייער צובראכן, ס'איז נישט געגאנגען, ס'איז געווען געוואלדיגע מקטריגים, מיטן נעילה האט ער געגעבן א לעב אויף, וואס איז געווען לעב אויף, זאגט ער, הייליג דיטשער רב געזאגט, ווייל אויבן די ווייבער שול איז געווען צוויי פרויען, זיי האבן גערעדט צווישן זיך, זיי האבן ס'מוז זיין אז ס'גייט קומען א גוט יאר, ווייל א טאמער זאגט ער אזוי האבן געזאגט, אפילו אונז זאל מען זיך בעטן צו א גזלן וואלט ער אונז געהאלפן, על אחת כמה וכמה ווען אונז בעטן זיך ביים הייליגן באשעפער וועט ער אונז זיכער העלפן. די תמימות'דיגע פשוט'דיגע ווערטער האט אויבן אין הימל געוואלדיג געעפנט אלע זאכן. כ'גיי מסיים זיין. כ'גיי מסיים זיין דעם שיעור, מ'קען נאך מאריך זיין מער, ס'איז שפעט געווארן. ענדיגן מיט א מעשה וואס כ'האב שוין פארציילט די מעשה, אבער למעשה היות די מעשה איז מעורר און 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 ס'נעמט צאם, ס'איז א געוואלדיגע זאך וואס איז דא. דעם הייליגן רבי'ן רבי אשר פון סטאלין, ער געהאט א חסיד ס'האט געהייסן רבי שלום, דער עולם קען די מעשה, אבער נאכאמאל לאמיר זיך מחזק זיין און פארשטיין אז דאס איז א געוואלדיגע מליץ יושר אויבן אין הימל, א געוואלדיגע זאך וואס עפנט אויף די הימלען. ער האט געהאט א חסיד שלום, ער געהאט א שטוב מיט קינדערלעך, ער געהאט זייער זייער א שווערע באבאסטע. ער האט זיך ממש צאמגעגעסן מיט איר, און ער פלעגט כסדר קומען צו זיין רעבין, צו ר' משה סטאלינער, און געזאגט, רבי איך קען נישט מער, איך קען נישט, איך דארף איר גט'ן. הייליגער ר' משה סטאלינער פלעגט אים געזאגט, צדיק'ל שלום טייערע, ניין, מען קען זיך נישט גט'ן. ער האט נישט געלאזט. ער פלעגט וויינען שלום שלום, לאז נישט איבער דעם ווייב. ס'האט באקומען א מצב וואס ער האט מער נישט געקענט אויסהאלטן, די גמרא זאגט, פארשטייט זיך אויך, די גמרא זאגט ג' אינו רואה פני גיהנום. איינער פון די מי שיש לו אישה רעה, ממש נישט, ער האט זיך נישט געקענט דערהייבן. און ער איז געגאנגען האט ער יא געגעט. פון דעמאלטס אן זייט האט ער געגעט האט ער מורא געהאט צו קומען קיין סטאלין צו ר' אשר סטאלין, ער האט מורא געהאט אהין צו קומען. ס'איז געווארן שפעטער לימים האט ער מחליט געווען ער נעמט צוריק זיין ווייב, ער גייט זיין א מחזיר גרושתו און נעמט איר צוריק, און איינמאל האט איר צוריק גענומען איז ער געבליבן נאכאמאל פארן קיין סטאלין, נאך א הרחק נאך א מרחק פון אפאר יאר נישט קומענדיג קיין סטאלין. אנקומט צוריק קיין סטאלין דער הייליגער אריינקומען זיך זעגן ביים הייליגן צדיק ר' אשר סטאלינער, און דער הייליגער צדיק ר' אשר סטאלינער געפרעגט שלום שלום פארוואס האסטו צוריק גענומען? וואס איז געווען די סיבה דו האסט איר צוריק גענומען? האט געזאגט הייליגער רבי וואס זאל איך טון איך האב נישט געקענט קוקן די צער פון די קליינע קינדער ווי זיי האבן געשריגן ווי איז מאמי? די צער האב איך נישט געקענט דערהייבן, פאר דעם האב איך מיר צוריק גענומען א כפרה מיין לעבן עס קען זיין. הייליגער רבי אשר סטאלין איז אריין געלאפן אין בית מדרש צום ארון קודש, דער רבונו של עולם האט ארויף געהויבן זיינע אויגן צום הימל און די הייליגער באשעפער, טאטע זיסער זאגט ער, שלום האט צוריק גענומען זיין ווייב, ווייל האט נישט געקענט קוקן די צער פון זיינע קינדער, ווי קענסטו קוקן די צער פון אידישע קינדערלעך, אזויפיל צעבראכענע שטיבער, אזוי האט ער זייער שטארק געוויינט צום הייליגן באשעפער. אויסגעקומען איך האב גערעדט צו ידידי יעדער איינער קען אים זיכער, שר החסד ר' מאיר פישל זיין געזונט, עס איז שטארק איינגעטונקן די הייליגע ארגאניזאציע פון לב לילד, איך האב גערעדט מיט אים ס'איז אויסגעקומען צו א שיינע שמועס און דארטן טוט ער זייער אסאך, טוט אין אלע אלע ארגאניזאציעס ווי ער קען נאר העלפט ער צו, האט ער מיר געזאגט איך וויל דיר איין זאך זאגן האט ער מיר געזאגט ס'קומט יום כיפור, ס'איז די שווערסטע זמן פאר די קינדערלעך פון צוטיילטע שטיבער, ממש די שווערסטע זמן וואס איז דא, מ'קען עס ניטאמאל מ'קען עס ניטאמאל פארשטיין, נאטירליך יעדער איינער קוקט אן ווי א יונגל און א מיידעלע, מ'גייט מ'בענטש זיך ביי א טאטע ביי א מאמע, עס קומט די הייליגע טעג און אזוי גייט מען אריין, מ'גייט זיך און לידער אריין אין בית מדרש באקומענדיג א ברכה ושמחה אלקים, כאפרים כמנשה כשרה כרבקה כרחל כלאה, יעדע קינד האט א געלעגנהייט זיך איבערצובעטן מיט די עלטערן, טאטע זיי מיך מוחל איך האב דיך מצער געווען, מען קומט א ווארעמע ברכה, קינדערלעך קוקן ארויס א ברכה, ס'האט מיר אמאל געזאגט א יתומ'ל האט מיר געזאגט, אלעס איז פיין, אלעס קען איך דורך גיין, זאגט ער איך הייב אבער אן טראכטן אז ס'גייט קומען א יום כיפור מיין טאטע גייט מיך מער קיינמאל נישט בענטשן, דאס איז א זאך וואס איך קען עס נישט, איך האב געפערליכע יסורים פון דעם, ממש איך גיי עס נישט דורך, איז די קינדערלעך ווערן ממש צעריסן. נאר ס'איז א זמן פון יעצט, א זמן פון יעצט, זאגט ער די קינדער גייען דורך, ווער רעדט נאך חלילה וחס מען פאלט אריין אין א שמוציגן מלחמה, וואס די מען לאזט נישט גיין די קינדער אהער, מען לאזט נישט גיין די קינדער אהין, צו יענע זייט צו די זייט, די קינדערלעך קומען אין בית מדרש, די קינדער גייען דורך ערב יום כיפור א זמן, זיי קומען ווער יעדער טאטע גלייבט באגלייט זיינע קינדערלעך אנגעטון מיט די ווייסע קיטל מען גייט אין בית מדרש, די קינדער זענען פארשעמט, ווי גיי איך דאווענען, ווי גיי איך זיצן, ווי גיי איך גיין, און אזא מין צעקלאפעניש וואס איז דא, און די קליינע קינדערלעך קומען אין בית מדרש און הייבן אויף די אויגעלעך צום הייליגן באשעפער, זיי וויינען מנהמת לבם, וויינען זיי ארויס הייליגער באשעפער, רבונו של עולם, אולי איז די צייט, קוק אן אונזערע ווייטאג, אונז פארשטייען מיר וואס מיינט ווען א טאטע האט נישט קיין שייכות מיט זיין קינד, אונז ווייסן מיר די ווייטאג וואס מיינט ווען א מאמע האט נישט קיין שייכות מיט קיין קינד, הייליגער באשעפער, ווען אונז זעמיר אפגעטיילט, עם ישראל, איז אפגעטיילט פונעם הייליגן באשעפער דורך זיין מורא'דיגע טיפע ווייטאג, און ווי די הייליגע בושות סטאלינער האט געזאגט טאמער שלום האט צוריק גענומען זיין ווייב וועגן די ווייטאג פון זיינע קינדער, זעמיר אונז מתפלל צום הייליגן באשעפער אויך, באשעפער דו ביסט מלא רחמים אפילו אונז זעמיר מלא עוון, דו ביסט אבער מלא רחמים, נעם אונז צוריק, פארציי אונז, לאז אונז ארויסגיין פון דעם הייליגן טאג וואס אונז גיימיר אריין, אונז האבן אמת'דיג אינזין האבן יעדער זאל האבן א אמת'דיגע הרהור תשובה, איך וויל איבערלאזן מיינע אלטע זאכן, איך וויל מיך מקבל זיין א נייע קבלה, ס'טוט מיר וויי ווי איך בין אנגעקומען צו די אלע זאכן ווי איך בין אנגעקומען, וועט אונז דער אייבערשטער זיכער העלפן אונז זאל מיר אלע געבענטשט ווערן מיט א גמר חתימה טובה, אונז זאל מיר אלע ווערן פאר'חתמ'ט אויבן אין הימל צו א זיס לעכטיג יאר, אונז זאל מיר אלע געבענטשט ווערן מיט לעכטיגע וואויליגע קינדערלעך, מיט א תשובה שלימה, מיט א גרינגע תענית, יעדער איינער פון אונז זאל זוכה זיין צו א שמחות'דיגע יום טוב, מיט אלע גוטע זאכן וואס קען זיין, דער רבונו של עולם זאל אונז געבן שפע, ברכה און הצלחה, הרחבת הדעת, מנוחה, מיר זאלן זוכה זיין צו גיין קיין גואל צדק, במהרה בימינו אמן, און א גוט יום טוב.